Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Чи уьлкведа 27 лагьай сентябрдиз къейд ийизва тербиячидин ва аялрин бахчайра кӀвалахзавай работникрин югъ. Идахъ галаз алакъалу яз чун атанва исятда Агъа СтӀал Къазмайрал кардик квай Чубарук аялрин бахчадиз. И аялрин бахча районда виридалайни хъсанди лагьайтӀа мумкин я, маса бахчайра кӀвалахзавайбуруз бейкеф хьун, гьакӀ хьайила чна лугьуда, хъсанбурукай сад я и аялрин бахча чи районда. Хъсан гуьзел дарамат ава, гьаятдани вири шейэр ава аялриз машгъулардай. И аялрин бахчадин кӀвалахдикай чна инал суьгьбет ийизва заведующий Рена Рагьмановадихъ галаз. Рена Фахрудиновна, куь кӀвалахар гьикӀ тешкилнава, квез кӀвалахдай инсанрин таъмин яни, шумуд аял ава, куь кӀвалахдикай лагьанайтӀа кӀанзава. Эхь, гьелбетда, чи Агъа СтӀал Къазмайрин Чубарук тӀвар алай аялрин бахчади вичин кӀвалахиз башламишнавайди я 2010 лагьай йисалай, 1 лагьай сентябрдилай. Аялрин бахча 120 аялдиз рассчитанный я. Алай вахтунда аялрин бахчада авазва 148 аял, ругуд группа ава чаз, чпин яшдиз килигна аялрин. Кьве йисалай башламишна чна аялар кьабулзава. Ирид йисалди чна старший группада аялар жезва садикда, ахпа чна школадиз ахъайзава. Чи аялрин бахчада кӀвалахзава 16 педагогди, 10 воспитателбурукай, ругуд специалистар. Авазва чаз музыкальный руководителар, хореограф, учитель-логопед, психолог и физкультурный работник, аял сагълам жедайвал аялар. Воспитателар, вири педагогар чи чпи кӀелнава, образование авай дошкольный, чпин кӀвалахдал рикӀ алай, аялрал рикӀ алай хъсан тербиячияр я. Сифтегьан чирвилер гунин рекьяй, зигьин артухарун, хъсанарун патахъай гьихьтин кӀвалахар тухузва? Аялар атанмазди сифтегьан группадилай башламишна, первый младший группа лугьуда адаз, 2 йиса яшдин аялар. Гьар аялди вичин яшуниз килигна чпин занятияр авайди я. Гьелбетда, занятияр чна тухузва игровой къайдада, къугъунрин къайдада. Гьабуруз чпиз шикилар ягъунар, ахпа лепка ава, чӀал аялрин хъсанардайвал, развитие речидин занятияр ава, сагъламвал жедайвал, физкультурный занятияр ава, музыкадин занятия жезва, и хореографиядин чпиз кьуьлер ийиз чирдайвал. Иллаки чна кьетӀен фикир гузва чи лезги милли манийриз, чи адетриз, къугъунриз, гьабур чир жедайвал аялриз. ЧӀехи группадилай уже средний, старший группайрал килигна, аялри чпин занятиярни уже физва подготовка школадиз фидайвал. Ну, гьабурни мад лугьуз чна къугъунрин къайдада ийизвайди чна. Сифте гьарфарикай чна абуруз гьарфар гьихьтинбур я чирзава, математический знакар эцигиз, хкудиз гьабуруз чна чирвал я гузвайди. А кхьиз, кӀелиз абуруз уже чирзава чпи школадиз фейила школада. Чун са шумудра чаз акурди инанмиш хьайиди я, куь аялрин бахчада аялри районда тухузвай саки вири мярекатра иштиракзавайди я, ана кьуьлер ийизва, манияр лугьузва, гъвечӀи сегьнеяр къалурзава. И кӀвалах куьне ни тухузва, и кӀвалах давамардан гила къенин кьулухъни? Авайди я чи, зи заместитель методическо-воспитательный кӀвалахда Гусейн Нуруллаевнади гуьзчивилик кваз, музыкальный руководителар ава чаз Махмудова Индира, Рашидова Индира Махмудовна и Мирзоев Максим Абдулазизович. Гьелбетда, тербиячийрин галаз, гьа группайрин воспитателрин галаз, гьабуру гьазурзавайди я гьа кьуьлер, манияр, жуван лезги и адетрикайни, гьа тарсара, занятияра гайи адетрикай абур чна къалурзавайди я гьа районда хьайи мероприятийрани. Гьабуру вири кӀвалахдин кьетӀен фикир гуьзчивилик квайди я Махмудова Гусейн Нуруллаевнади, заместитель по методическому воспитанию. Куь аялри районда, гьакӀ республикада тухузвай хьтин конкурсра иштиракзавани гьикӀ? Эхь, чи аялри иштиракзавайди я райондин, республикадин конкурсра, всероссийский конкурсра, Исятда акъатнава интернет-конкурсар лугьуз, гьабуруни иштирак ийизвайди я, гьабуру аялрин развитие мадни ачухарзава. Ийизвайди я, местаяр кьазвайди я призовой, и грамотаяр, наградаяр чаз шумудра хтанвайди я. Коронавирусдин тӀеквен акъатнавай вири чкайра ида гьар са идарадин кӀвалахдал дегишвилер туниз мажбурзава. Куьне и рекье аялар сагъламбур хьун патахъай, начагъ тахьун патахъай куьне вуч кӀвалах тухузва? Квез гьана вилик пад кьадай гьахьтин герек медицинадин шейэр, маскаяр, кичӀер авазвани, гьикӀ я? Гьа, коронавирусный инфекция хьайидалай кьулухъ чи аялрин бахчайра кӀвалах чна мадни фикир гузва михьивилиз, сагъламвилиз. Аялри гъилер чуьхуьз таза, дезинфицирующий средстваяр обработка ийизва, гъилерин средстваяр ава, поверхностар, столар, стулар, игрушкаяр обработка ийизва гьар кьве сятинлай, помещенияр михьзава, проветривать ийизва чна помещенияр. Гьар са группада и къведайла входрал, вири входрал алазва чаз дозаторар, гьабуру цазва дезсредство ава, къведайла аялриз чпиз чизва, уже гъил чуьхвейла гуьгъуьнизни фена гьадал гъил обработка ийизва, гьакӀ аялри, гьакӀ работникрини. Маскаяр алазва обязательно вири педагограл. Къвезвай родителар чна къенез кьван ракъурзавач, абуру гьаятда аялар приниматьна, гьанлай хъфизва. Ахпа аяларни чавай вири кьабулиз хьанвач бахчадиз, кьабулна анжах 50%, дистанция амукьдайла, аялрин арада ксудайла, фу недайла столрихъ. Гьахьтин абур ийизва, ахпа чаз районда ахъайна, са кьвед-пуд сеферда ахъайна чаз герек шейэр, маскаяр, перчаткаяр, дезсредствояр, анихъ дозаторар, бактерицидный лампаяр. Гзаф куьмек гузва чна, чухсагъул лугьуз кӀанзава райондин администрациядизни, управление образованиядизни, вири шейэрал чун герек шейэрал таъминарнава, къе чаз регьят жедайвал. И аялрикай гьахьтин ифинер алай, гьахьтин кефсуз аял авазвани? Ваъ, гьахьтин аялар чаз алайвалди авач. Куьн медицинадин пешекар авай кьван, я? Чаз медицинадин работник авайди, вичин штатдал кӀвалахзава. Исятда вири чкайра, школайра, аялрин бахчайра квез фикир гузва хуьрекриз, чими тӀуьнриз. И рекьяй чна инал куь ихтиярдалди ашпазрихъ галаз мягьтелиз кӀанзава чаз. ГьакӀни санлай къачурла куь и тӀуьнар гунин кӀвалах тешкилнава куь аялрин бахчада? ТӀуьнар гунин кӀвалах патахъай рахайтӀа, тӀуьнар пис туш аялрин бахчада. Чна договор кутӀунна предпринимателрихъ галаз, чна заявка гузва, и неделя садра, неделяда кьведра гайилани, герек продуктар авун заявкада зун, завхоз, гьа медицинский работник, поварар галаз хкизва чпи продуктар, дуьз гьакъивай хъсан продуктар хкизва. Гьабур чна къачуна, и зи ашпазри, кьве ашпаз ава заз, гьабур гьазурзава хъсан тӀимлу хуьрекар. Первый, второй чпи нормада, чпи граммра аялриз къвезвайвал, и дуьз тӀимлу хуьрекар жедайвал. Аялриз гузвай тӀуьн куьне ихьтин СанПиНдин истемишунар ава, гьабур куьне амализвани, и аялри чпи яшариз килигна гун лазим шейэр ава, гьабур куьне гьикӀ кӀанзава меню гьазурдайла? Авайди я гьабур, ингье СанПиНдин нормайриз чун обязательно килигзавайди я. Гьар аялди вичин яшуниз килигна, гьадаз къвезвай вичин граммар авайди я, вичиз гана кӀанзавай шей авайди я. Гьабур вири менюда кхьена, меню чаз кьве йикъалди къенидин, пакагьан гьамиша цлал алайди я, аквазвай чка, диде-бубадиз аквадай чкадал алайди я. Гьадаз чна авуна, гьазурна аялриз гузвайди. Гьелбетда, аялди вичин яшдихъ кьадай вичиз герек дуьз вири шейэр квай тӀуьнар. Квез и продуктар хкизвай кас ава, иллаки къецяй чи районда ихьтин хъсан адет ава, школайриз, бахчайриз чпин патай куьмек гузвай, гьахьтин куь хуьре авани квез ихьтин куьмек гузвай инсанар? Авайди я, куьмек гузвайди я, садакьаяр яз гуда, суварар хьайила гуда, гьа чи хуьруьнбуруни гузва, Агъа СтӀалрилай гуда. Ахпа ихьтин чпи кӀвале хийир-шийир хьайилани гъана аялрин бахчадиз гуда, са шумуд сеферда хьайиди я. Гузвайди чаз сагърай, Аллагь рази хьурай. Ахпа заз родительский комитет авайди я, хъсан бахчада, гьар группади и общий аялрин бахчади, гьа комитетди гуьзчивилик квайди я, гьар юкъуз авунвай хуьрек, бракеражный комиссиядикни квайди я гьабур, атана гьабуру килигна тӀям акуна, чпи бракеражный журналда замечание затӀ кхьена, ахпа чна аялриз тӀуьн гузвайди. Инал куьне лагьана квез райондин руководстводин патай, райондин образованидин управлениедин патай квез куьмек ава лагьана. Чаз чида хьи, Нариман Шамсудинович инал школайриз, аялрин бахчайриз къвезвайди я, куь аялрин бахчадиз кьетӀен фикир гузвач, чидай мярекатар хьайилани, аялар кьабулзавай къайда, гьада аялар гьихьтин рахун, акакун, хъуьруьн ийиз. ГьакӀни квез гьихьтин алакъа ава куь райондин руководстводин, квез фикир, дикъет гузвани хьи? Райондин руководство патай чаз, куьне лагьайвал, фикир, гзаф куьмек авайди я, вичи чаз сара чухсагъул вичиз, гьамиша къвезвайди я, хабар кьазвайди я, герек шей хьамазди гьасятда ахъайда, заявка затӀ кхьена, вучни, тутур вахт авай туш, йиса садра-кьведра къвезвайди я, чавай, работникривай хабарар кьада. Герек шей лагьамазди, гьамиша чаз куьмек гузвайди я, ахъайзавайди я. Гьа садик ахъайдалдини чаз кӀамай гзаф шейэр хьайиди я, куьмек гана ахъайдай тир. Исятдани гьа вири вопросар хьамазди чна физвайди я, лугьузвайди я, куьмек гузвайди я. Чаз аквазва куь грамотный, куь хъсан алай аямдиз истемишунриз жаваб гузвайди я, куь гьаятда хъсандиз тадаракламишнавай яр, къугъвадай чкаяр ава. ГьакӀни куь вири герек шейэралди таъмин ийизвани куь аялрин бахча? Чи аялрин бахчада вири шейэрал таъмин я, гьам аялриз къугъвадай шейэр, занятияр тухудай шейэр, гьабур вири, гьам мад чаз лугьуз кӀанзава чаз, руководстводи, районди, управление образованиеди ахъайнавайди я, аялриз пластилинрилай башламишна, краскаяр, альбомар, вири канцелярский шейэр, гьабурни группайриз чна с 1 сентября ганва, вири шейэр ахъайзава чаз гьана, авайди садикдиз герек шейэр. Чна инал сифте лагьайвал, и чун затун яз куь пешекарвилин суварихъ галай къван яз, гьакӀни квез куь экрандай лугьудай гафар авани куь тербиячийриз, гьакӀ чи районда кардик квай амай аялрин бахчайра кӀвалахзавай работникриз куьне вуч лугьуда? Алукьзавай сувар чи вири бахчайра кӀвалахзавайбуруз, работникриз, заз сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава, къуй квехъ чанд сагъвал, куь коллективра гьуьрмет, берекат артух хьурай, квез къведай хабарар анжах шадбур хьурай, чи аялрикай, вирида аялрикай рикӀин регьят хьурай. Ина ашпазар кӀвалахзава, има вирида жавабдар кӀвалахрикай сад я. Куьне аялриз вучтин тӀуьнар гузва, гьикӀ хуьрекар гузва? Квез герек шейэр авазвани куь кухняда? Чаз кухняда вири герек шейэр ава. Лазим тир катулар, вири шейэр чаз авазва. Ахпа къе чаз авазва 38 аял. Гьабуру чна авунва тӀуьн. Ахпа первый, второй, суп чаз вермишель, суп ава. Второй, дуьгуьди аш. Аялри куь тӀуьнар гьикӀ нез, иштягь аваз незвани, гьикӀ, вуч лугьузва чпи? Аялри незвайди я, иштягь аваз незвайди я. Добавкаярни целдайбур ава. Ахпа чаз компот, затӀ авай компотни жезва, тахьай сладкий чай. Медицинадин кӀвалахзавай кас яз хьана, куьне аялрин бахчада гьазурзавай тӀуьнриз гьихьтин къимет гузва, куь гуьзчивилик кван кӀвалах, хкизвай продукциядикай квевай вуч лугьуз жеда? Хкизвай продукция чаз качественно хкизвайди я. Хтанмазди ни зал хьуз, кладовщик, поварарни галаз чна кьабулна, гьада срок годностдиз килигна, гьада качестводиз килигна, картуфдиз, чичӀекдиз, вичин ктӀанвайди квани, муькуьд квани, хкизвайди дуьз, ам хкизва дуьз лагьайтӀа. Ахпа гьам чна сортировать авуна, вичин анрал ахцигна, кхьизва чна меню, менюдиз килигна, гатфариз, гатуз, хъуьтӀуьз, лугьуз, гьар вичи авайди меню. Исятда зулуз побольше ихьтин, ну, ргай овощияр, свекла, газарар, гьахьтин шейэр кутуна ам ийизвайди я, витаминизация обязательно авуна кӀанзава, исятда карантиндин арадани ихьтин лимон квай чай ийизва, жикӀияр ам ийизва, компотар сухофруктдикай ийизва, сухофруктар авачирла даже ичер заказ гана, ичерикай компот ийида, ахпа чна баллонра аваз сакай заказ гузва, салатар ийизвайди я, овощной, газарди, свекладин, гьахьтин гьар жуьре, бу жуьре. Ахпа тӀуьнар обязательно авайди, чаз бракеражный комиссия авайди, чна хуьрек гьазур хьанмаздини, гьадаз определённый порцияр авуна, бракеражный комиссия атана, вичи адаз килигна гьабур оценка гузвайди я, кьял квани, бес кьадар хуьрекдиз хьанвани, картуф хьанвани, вири хьанвани, ахпа гьабуру ихтияр гайила хьизди, ахпа после этого чна гъана чи нянечкайри чпин катулар, гьабур чпи аялрин кьадардиз килигна, туна вичи порционникриз хутахзавайди. Обязательно, если чна са цӀийи хуьрек авуназ хьайитӀа, фена аялриз килигзавайди, гьабуруз гьикӀ бегенмишзавани, бегенмишзавачни. Ахпа гьадаз килигайла, почаще чна гьа хуьрекар аялриз чпиз кӀанзава. Гьабуру чпи тӀалабзава гзаф. Мад чакай. Исятда коронавирусдин тӀуьгъуьн чкӀана вири чкайра, икӀ чуьне и аялар начагъ тахьун патахъай, гьабур сагъламвал хуьн патахъай вуч кӀвалах тухузва? КӀвалахар чна еке гзаф тухузвайди я лагьайтӀа. При входе чаз авайди утренний фильтр, чна аялар кьабулдайла, аялрин температура алцумзавайди я. Родителар обязательно къвезвайди я в масках. Ахпа гьабур гзаф агуднавайди туш чна. Старший группа чеб гьана инихъ къвезвайди я, чна кьабулзавайди я, кьабулзавайди гьаятда, вучиз лагьайтӀа гзаф скопление хьайила, начагъбурни гзаф жеда. Ахпа температура алцумайдалай кьулухъ аялар хкизвай чпи группайриз. Группайриз хтанмаз обязательно чухузвайди гъилер. Чаз гьар группада ава дозаторы, абур ава, дезсредствояр ава. Гьабурал дезинфекция гъилерни. Ахпа гьадалай гъейри чаз абур ава, бактерицидный лампаяр, гьабур кутазва чна постоянно. Чпи определённый вахтунда. Ахпа гьадалай гъейри чпи дезинфекция ийидай помощникрини, гьа и кухонный работникрини постоянно каждые 2 часа ийизвайди обработка дезсредствами. Ахпа частое проветривание, исятда чаз гьавади ихтияр гузва, постоянно проветривать ийизва чна помещенияр, обработка ийизва чна и абур, столар, пол, даже посуда элементарно в конце рабочего дня обеззараживать авун кӀанзавайди я. Ахпа гьахьтинбуруз килигзава ман, начагъ касни твазвач, аяларни ам ийизвайди я, килигзавайди аялризни и работникризни. Работникрин температура гьам обязательно алцумна, гьам соответствование гьикӀ ава, начагъзавани, ам зачни килигна, гьадаз килигна ийизвайди. Квез ина ифинар авунвай хьтин кефсуз хьайи аялар хьанани? Ваъ, ваъ, гьахьтинбур авач, родители чебни гъавурда кьазва, гьахьтин начагъ аял чна тунни ийизвач, я чпи гъинни ийизвач, дуьз лагьайтӀа. Улыбаемся. Руки назад. Thank you.